Цӕгат Ирыстонмӕ уазӕгуаты ссыд блогер Английӕ Джонни Тикл. Дыууӕ бонмӕ бабӕрӕг кодта Дзӕуджыхъӕуы цымыдисагдӕр бынӕттӕ. Се хсӕн музейтӕ, парктӕ ӕмӕ ӕндӕр ӕхсӕнадон бынӕттӕ. Ӕвзонг лӕппу нӕ республикӕйы тыххӕй йӕ хъуыдытӕ загъта йӕ YouTube-каналы. Йӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыд сабырдзинады фӕз. Йӕ зӕрдӕ йын балхӕдта, уым ӕппыныдзух рӕсугъд зарджытӕ кӕй фӕзӕлы, уый. Цымыдисы ма йӕ бафтыдта ивгъуыд дуджы арӕзт хӕдзӕрттӕ, уыимӕ ма аргъуантӕ дӕр. Бафтаудзыстӕм ма уыимӕ Джонни Тикл Цӕгат Ирыстоны фыццаг хатт кӕй нӕй, уый. Фыццаг йӕ балцы фӕлгӕты уыд Беслӕны фыццӕгӕм скъолайы. Хонын се ппӕты дӕр ацы цымыдисаг ранмӕ. Ныртӕккӕ мӕ фӕстӕ цы рӕсугъд нывтӕ уынут, уыдон сты Дзӕуджыхъӕуы. Ӕз ам бабӕрӕг кодтон бирӕ зӕрдӕмӕцӕугӕ бынӕттӕ. Дзӕуджыхъӕуы лӕууы Терчы былгӕрон. Йӕ фӕйнӕ фарсы ӕрбахъӕбыс кодтой егъау хӕхтӕ, уый алкӕй дӕр дисы бафтаудзӕн. Уӕдӕ ма дзы ис къахкъӕлӕттыл бырӕн бынӕттӕ дӕр. Цӕгат Ирыстон у туристты уарзондӕр бынӕттӕй иу.